Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Zour Arafat, si mo finn fer iftar, mo finn invit de, trwa fami pros pou fer iftar ansam, eski se enn bid'a? Li depann, si ou finn invit ou bann fami le zour de Arafat, savedir ou lobzektif se ke akoz Arafat ou invit ou fami pou manze, pou fer iftar. La, li pa korek, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer le zour de Arafat vinn enn zour, vedir kot enn dimoun rasanble oubien selebrasion, vedir pou fer manze, et cetera, dan sa zour la. Me si ou finn invit ou bann fami le zour de Arafat, akoz zot finn gard roza, ou anvi fer enn manze, enn iftar, pou bann la, zot kapav larg zot roza dan sa ler la e ou benefisie avek sa rekonpans. Dan sa, si ou pe, lintansion pou fer zot larg zot roza kot ou, pou kapav benefisie avek sa rekonpans, sa pena okenn mal ladan. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Zaid ibn Khalid al-Juhani, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man fattara sa'iman", selwi ki finn fer enn dimoun ki finn gard roza manze, fer iftar, "kana lahu mithlu ajrihi", li gagn mem rekonpans de selwi ki finn gard sa roza la. "Ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'an", san ke selwi ki finn gard roza la, so rekonpans diminie. Savedir kan enn dimoun inn gard roza, ou donn li manze, vedir dan ler kot li bizin larg so roza, alor ou gagn rekonpans sa dimoun la, so rekonpans ki li finn gard roza, san ki lot la so rekonpans diminie. Savedir dan sa ka la, li depann ou lintansion kifer ou finn invit sa bann dimoun la. Kestion swivan. Mo ti anvi kone ki bann mwayin halal pou ena pou investi mo larzan. Mo ti anvi anvway mo zanfan liniversite e mo bizin mo kas friktifie pou gagn montan neseser pou pey so letid dan kelke zane. Eski mutual aid fund li halal? Ki lezot plas ena? Mutual aid fund, mo pa kapav dir ou si pa li halal oubien li pa halal, fodre get bann kondision, bazan lor kwa li pe fonksione, ki bann kondision ki atase avek sela. E par kont, konsernan bann sours ki ou kapav gagn bann larzan, ou kapav investi ou larzan, ou kapav investi ou larzan avek bann dimoun ki zot biznes stab. Par exanp, ou met enn parti ladan, lerla ou gagn enn return lor sa investisman la. Ou kapav fer sa. Ou kapav met ou larzan dan Al Baraka. E kan ou vinn enn manm de Al Baraka, demin zot kapav finans ou zanfan so letid. Ou kapav fer sa, ou kapav met sit. E ou met sit, vedir tou le mwa, ou swa ou ena enn gro som larzan, ou met trwa, kat sit, vedir sak mwa, sak lane, ou gagn trwa, kat sit, mem dat, ou gagn gro som. Si ou zanfan pou al etidie dan 5 an, savedir sak lane, ou pe gagn gro, gro som, ou kapav, ena plizier mwayin, alhamdulillah, ki Allah met benediksion, fer ou reysi. Kestion swivan. Mo kone enn garson, li fer sink fwa namaz, li fer haj, e li ena enn bon travay, me selman mo mama pa kontan. Garson la, ni li kontan so mama. Mo papa dakor, me ki ou konsey mwa, ki mo bizin fer pou konvink mo mama? Alor, dan se ka, toudabor, nou bizin kone, kan enn bon garson, li vinn get enn tifi pou marye, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqa", kan enn bon garson finn vinn get zot tifi pou demann an maryaz, e garson la so din, savedir li enn pratikan, e osi li ena bon karakter, zawwijuh, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, marye zot tifi ek sa garson la. In lam taf'alu, si zot napa fer sa, zot napa marye zot tifi ek bann bon garson, takun fitnatun fil ard wa fasadun arid, pou ena dezord lor later e pou ena koripsion. Savedir si enn bon garson, li prezerv so lekor, li ena bon karakter, li pa gagn bon tifi pou marye, be ki pou ena lor later? Pou ena dezord, definitivman. Non, aster ki nou kapav dir, apre sela, li depann aster kifer ou mama pe objekte. Ki rezon li pa pe dakor? Alor, donk, si ou mama ena rezon, me li pou ena rezon. Si ou mama li pe avans bann rezon banal, be li pou an tor. Savedir nou bizin kone avan kifer mama la pe retisant pou ki li aksepte enn bon garson, enn bon plas travay, fini fer haj, fer sink fwa namaz. E enn kiksoz ki pa pe tourn ron. Alor donk, bizin kone kifer mama la pa pe aksepte. Si mama la so argiman pa valab, lerla bizin fer enn dimoun koz avek li. Alor donk, mo laport ouver, ou kapav vinn get mwa, fer ou papa, ou mama vini. Nou get enn kout, si vreman ou papa, ou mama ena rezon, ou bizin, vedir pa al delavan. Si ou mama pena rezon, nou bizin sey konvink li. Nou konvink li, nou fer li konpran ki din dir, ki Lislam dir. Lerla, si malgre sa li persiste, ou gagn drwa marye, pena okenn mal. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski majlis dan lemwa de Muharram li form parti dan Lislam? De lapar de nou frer Mohammad S. Kan nou pe koz majlis a Lil Moris, nou pe koz bann dimoun ki, pandan lemwa de Muharram, zot rakont zistwar Imam Hussein. Alor, Imam Hussein, le petit-fils de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Hassan e Hussein, radiyallahu anhuma, zot form parti de Ahlul Bayt, e toulezour, dan salat, seli ki fer sink fwa salat, bann mizilman fer sink fwa salat, zot anvway salam lor Ahlul Bayt. Assalamu alayka, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. O Allah, anvway to benediksion lor Muhammad e lor lafami de Muhammad. Alor donk, li enn kiksoz ki tre inportan, bann Ahlul Bayt, zot ser a nou, li form parti dan nou iman pou nou kontan bann Ahlul Bayt, parski se lafami di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sof ke ena enn ti problem, de problem. Nimero 1, se ke kifer selman dan lemwa de Muharram ki nou rakont zistwar, vedir, de Ahlul Bayt? Ahlul Bayt, lavi de Ali ibn Abi Talib, lavi de Hassan, lavi de Hussein, lavi de Fatima radiyallahu anha. Alor donk sa, enn dimoun ki si li konn sa, li bon, parski sa, li form parti dan listwar, pou nou kapav inspir nou. Me spesifie la, spesifie rakont sa bann zistwar, spesifie rakont sa bann zistwar selman dan sa bann zour de Muharram, sa pa ti enn kiksoz ki ti koni avan, se enn invansion. Mem dan lepok bann imam, dan lepok bann tabi'in, dan lepok bann gran savan, pa ti exis sa. Dan lemwa de Muharram, rakont zistwar Ahlul Bayt, sirtou rakont zistwar Karbala, pa ti exis. Me si enn dimoun li anvi fer enn leson lor Karbala dan ninport ki mwa de lane, sa wi, sa se premie kiksoz. Deziem kiksoz, listwar de majalis rakont Karbala dan sa bann zour de Muharram la, e ena sertenn kiksoz ladan ki exak, me ena boukou bann kiksoz ki manti, ki pa exak, ki pa exak, e kapav ena boukou bann kiksoz ki amenn ver shirk tou. Alor, le problem, se pa listwar la. Le problem, se bann inexaktitid e bann erer ki ena dan zistwar ki bann la rakonte. Me sinon, si enn dimoun li fer enn letid lor la, li fer enn kour lor la, li donn enn kour lor la, dan ninport ki bann zour de lane, pa enn problem. Savedir, majalis dan Moris, dan lemwa de Muharram, ena de problem. Enn, setadir asosie rakont zistwar selman dan lemwa de Muharram, li pa korek. Deziem, konteni de sa zistwar la, ena kiksoz ki bon ladan, ena kiksoz ki pa exak. Salam aleykoum, fer koumadir mo'nn pran enn loan e mo'nn bizin pey lintere 100 000 roupi. Mo pran kas lintere la de mo madam, mo pran kas lintere de mo madam, 100 000 roupi li si li ena, li'nn gagne lor so kont e mo pey sa lintere lor mo kont la. Ki ou panse lor la? Alor, enn sel fason ki ou kapav fer sa, ou bizin, nimero 1, sa ki ou bizin fer, ou repantir, ou promet Allah ki ou pa pou refer sa ankor, ou promet Allah ki ou pou arete avek lintere, ou retourn ver Allah, ou koumans pratik larelizion, sa se premie etap de ou repantans. Dezieman, lerla si ou'nn repantir, ou pran ou madam so lintere, ou pran ou madam so lintere, ou donn enn sant islamik, enn sosiete ki kolekte zakat, et cetera. Lerla ou explik ou sitiasion. Si bann la inn konvink avek ou sitiasion, lerla zot pran sa lintere la, zot pran, zot azout lor la adisionel, oubien zot diminie kantite ou bizin, lerla zot pey ou lintere. Me sa dan ki ka? Dan ka ki ou finn repantir. Me si ou enn dimoun ki ou pe pran lintere, kan ou fini ou pou repran loan, ou pou rebadine koumsa, lerla ou pa gagn drwa ni servi lintere ou madam, ni al dir sant islamik, vedir pey ou lintere. Alor donk, savedir, sa ki mo konsey ou, mwa, repantir, lerla fer enn tawba sinser, sanz ou lavi, lerla retourn sa lintere ou madam la dan enn sant islamik, fer zot konn ou sitiasion, lerla zot pou ed ou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena kat ser, enn gran ser ladan, li pa ti konn viv avek so ti ser, li dir zame li pou koz avek li, e li pou, mem si li mor, li pa pou al get li, li dir li fini ar sa ser la. Mo'nn konsey li plizier fwa, me li dir mwa non. Li dir ti ser la, li fini pou li. Oustaz, inn arive, sa ki mo'nn konpran, ou pa'nn mansione, me mo pe konpran, savedir gran ser la inn mor dan so lakaz, Fajar, e 5 er tan apre ki dimoun inn kone. So ti ser la inn vinn galoupe pou al get li, me gran ser la, so tifi, inn dir ti ser la pa bizin vini. Nou pe sagrin ki li pa'nn reysi demann exkiz a okenn ser e frer. Toudabor, premie problem, sa nies la, li, sa ki li'nn fer, li grav. Savedir gran ser la so tifi. linn fer enn kiksoz ki tre grav e tre onte. Kifer linn anpes enn ser al get so ser ki'nn mor? Li bizin, vedir, retir li, pa rant dan problem ki pa konsern li. Se enn move aksion ki sa tifi la inn fer. Enn move aksion ki li bizin demann Allah pardon. Dezieman, mo pa kapav dir ou eski gran ser la ti ena rezon oubien ti ena tor. Mo pa kone pou ki rezon ki li finn azir koumsa ek so ti ser. Parfwa arive, ena bann kiksoz ki tre grav, ki vreman bizin pran prekosion avek sa ti ser la. Bizin res lwin avek li, nou pa kone. Alor, si li ena enn rezon valab, Allah pou ziz li dapre so lintansion. Me si so rezon pa ti valab, ti banal, me li koupab devan Allah, pou ki linn kas relasion avek so ti ser. Linn fini mor aster, sa ki zot kapav fer, zot pardonn li. Bann ser, bann frer, zot bann ser, zot bann ser, zot bizin pardonn sa gran ser la, demann Allah pardon pou li, e inshallah Allah pardonn li, me selman le koupab ki pli pa bon ladan, ki pli onte, sa tifi, sa nies ki finn vinn anpir sa sitiasion la. Olie ki li servi sa kom enn rezon pou fer rekonsiliasion, me li finn persiste ladan. Alor, nou dir ki li, vedir ki li, vedir repran limem, ki li pa refer sa ankor, ki li rekonsilie avek so bann fami, avek so bann kala, me de zot kote, zot demann Allah pardon pou zot gran ser, Allah Ghafourur Rahim, Allah ki pou deside eski pou pardonn li oubien non. Kestion swivan. Eski li haram oubien li permisib oubien li pa rekomande pou lir bann sex stories, bann karakter ki fiksion? Amenn bann prev depi Koran, Hadis pou zistifie eski li halal oubien li haram. Bann zistwar erotik, bann zistwar pornografik, bann zistwar de sex, li totalman haram. Depi Koran, Soura Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn konsernan, vedir, plezir sarnel. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم." Enn misie, li gagn drwa, vedir, servi so dezir anver so madam par bann rapor sexiel oubien anver so bann esklav madam. Alor, فأولئك, vedir, فليس, zot pa blame. ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Me selwi ki rod sers plezir apart anver zot madam e zot esklav, sa bann la, zot koupab devan Allah. Zot finn transgrese. Savedir, dan Koran, li kler ki si ou rod sers plezir atraver bann liv erotik, ou pe transgrese dapre lalwa Islam. Sa se premie. Dezieman, kot sa ou al sers sa bann liv la? Sa ou pe al aste. Alor, kan ou aste sa liv la, li haram, parski se bann kiksoz initil. Depans initil, li haram. Oubien ou pe al lor bann sit ki malprop. E la osi, ou expoz ou avek plizier kiksoz ki malprop ankor, la osi, li haram. Trwazieman, sa bann zistwar ki ou pe lir la, se bann zistwar, kouma ou dir, ou mem fiksionel, li fiktif. Ena boukou bann fantasm ladan, ena boukou bann kiksoz ladan ki li pa exist dan lapratik, dan larealite. Alor, ki ou pa pou kapav imit sa, mem anver ou madam. E ou pou kapav arive dekonserte, ou pou kapav fristre vizavi ou madam, ki ou pa pou kapav, vedir, pratik sa bann kiksoz ki ou'nn lir la avek ou madam, ou pou vinn alafin enn dimoun perver. Ou pou vinn enn perver, ou pou fer ditor ou madam, ou pou vinn enn dimoun ki danzere dan lasosiete. Alor, definitivman, li kondanab e li haram pou al dan bann semin la, res lwin. Kestion swivan. Ki Lislam dir lor dormi avek souvetman? Dormi avek souvetman pena okenn mal, parski ou'nn kouver enn parti ou lekor. Seki haram, seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpese, ki ou pa gagn drwa res ni, ou marse ni, ou asize, ou dan lakwizinn, ou dan ou biro ni. Sa, li pa form parti dan akhlaq enn mizilman, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فالله أحق أن يستحيا منه." Allah li pli merit ki ou gagn onte vizavi li. Alor donk, ou pa gagn drwa, vedir res san vetman, san okenn rezon valab. Par kont, si, kouma ou finn dir, deziem parti la, kan fer so, ou dormi ni, me ou kouver avek enn dra. Pena okenn mal, si ou ni anba dra, pena okenn mal, parski ou deza pe kouver. Me selman, li meyer ou pa fer li. Parski ou pa kone kan lamor vinn ver ou. Si lamor vinn ver ou dan sa ler la, ou pou anbaras bann dimoun ki pe vinn pran ou lekor. Me teknikman parlan, si ou finn met ou ni, ou finn kouver avek enn dra, ou'nn kouver ou lekor, pena okenn mal. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena enn konsep ki servi dan enn biznes, ki kot bann la, ankor enn fwa, langaz kreol, bann la, savedir, sipozeman, mo pe panse, ou pe dir, propriyeter sa biznes la, dir a bann azan, aste omwin enn prodwi komansman di mwa, ant 1er e 3 di mwa, pou zot prop konsomasion. Savedir, sa ki mo'nn konpran, propriyeter la dir ek so bann azan, aste sa prodwi la, zot prop prodwi zot mem, pandan, vedir premie ziska le 3, pou zot prop konsomasion, zot apel sa lalwa datraksion. Savedir koumsi, kan zot fer sa, li pou atir bann klian. E sa pou aport benefis pandan lemwa. Savedir kan bann azan la, zot aste zot prop prodwi le premie ziska le 3, alor sa pou ena enn lefe lor bann klian e bann klian pou vini. Sa se enn siperstision e Lislam kondann siperstision. E deziem, li kapav ariv ziska nivo shirk. Parski si ou al krwar ki vreman, akoz ou'nn aste enn prodwi le premie ziska le 3, e sa finn ena pouvwar pou fer bann klian vinn ver ou biznes e aste ou prodwi. Sa se enn kiksoz ki anti-islamik, ou pa gagn drwa partisip ladan. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.